Ini Bapak, itu Bapak. Iya. Baru ku jua. Ada macam-macam. Paling cepat putus asa. Tenang. Wasit menyatakan tanda main dari Pos Konda FC. Keluar Owen nomor punggung 27, masuk Vincent nomor punggung 23. Tiga balik. Oh, jangan nonton. Ih, fokus sih. Tim kuat. Kakak, awas, eh. Vicky siap. Vicky siap. Cepat. Kasih cepat. Tinggal pelan-pelan. Dorong, jang mundur. Tiga, tiga, tiga. Jang putus asa. Jang putus asa dolo. Bola jalan, jang putus asa. Abang bale, abang. Kiper apa? Jimson bale. Ini. Sipi. Bale, Sipi. Jogging. Sipi jogging. Jangan habis dulu. Awas kaka, orang blakang. Bagus. Jalan apa? Kasih tuh. Fokus, solo, pelan-pelan, Sipe, fokus. Bisa, atur napas, Sipe. Atur napas. Bisa. Apa, maju, apa? Wasit. Terjadi pergantian pemain dari Ambon 01. Keluar Wilson nomor punggung 13, masuk Limes nomor punggung 21. Hela napas, Sipe. Coba. Lama. Sipe orang, orang Sipe. Kaka 1-0. Dorong Sipe. Kasih. Bale Sipe. Gol. Sipe pelan-pelan. Jalan napas dolo. Dikasih orang tu. Bos yang mundur, Bos. Tenang, tenang, bale. Sipe balik, balik dulu. Paksa dulu. Bos orang blakang. Sipe, si orang sajo. Tidak dapat dolo. Banse! Bos, turun, Bos. Jang nonton deh. Kaka. Angkat bawah dulu. Coba, coba. Main. Main. Lewat, lewat. Bale, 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 kaka. Kaka, bale. Ya, Cipe. Jang bale. Cipe bale. Bale, Cipe. Ikut. Napas. Atur napas dolo. Cabu sudah mo. Kayaknya 21 deh isi. Itu paling depan katanya. Itu kala kalo main lima seng bisa langsung begitu saja, musti pasti dua orang, ya. Siapa tahu lewat. Sampai dapat dua. Marah juga. Ayo, balas! Bola mati, bola mati. Cipe paksa sadiki lai. Cipe sadiki lai, Cipe. Iya, iya, pelan-pelan, pelan-pelan. Pelan-pelan sa, pelan-pelan. Abang orang lain belakang. Abang, bantu boleh. Berani dua, Nyong. Bale, Cipe. Pelan-pelan sa, pelan-pelan, pelan-pelan. Bagitu ya tadi. Sini, Cen. Bale, Abang. Lanjut, Cen. Cipe lagi, Abang bantu boleh. Naik situ. Kan pasti boleh. Balik. Kasih. Woi, kas tenang diri, anu, anu. Itu dia, kawan. Itu. Satu, satu. Kuat lai. Terjadi gol tambahan dari Poskomo FC, cetak nomor punggung 18. Pelan-pelan, Cipe, pelan-pelan. Cipe. Skor berubah menjadi 0-2. Dorong, eh. Ya, baik. Lagi Sipe, dua, dua, dua. Semangat, Lole. Tenang, tenang. Kaka, pasti boleh, pasti. Abang bale. Bale, Jen, Jen, bale. Sipe kuat, tolong. Sipe kuat. Ruang bagus tuh. Fokus. Abang tangan, hati-hati. Ayam banyak. Kaka pasti boleh. Sipe bale, Sipe, kuat dolo, kuat, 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 ya, pelan-pelan sa. Atur napas. Dorong, Sipe. Pelan-pelan, Sipe, ya. Apa? Hei! Ambil jua. Sipe, ya, belakang sisa. Coba, sakali, sakali. Coba. Nah, itu. Sipe, woi, fokus. Dapa kartu kapten biru. Wah, pagar sana, pandang deng bayang seng maso. Frustasi tuh. Frustasi. Jalan mundur, jalan mundur. Sipe orang blakang, orang blakang. Mana tuh bola kakinya cepat. Masa dua. Itu dia, kaka. 23, 23. 23, 23. Baik, kaka. Terjadi gol tambahan yang dicetak nomor punggung 23, Frijen, skor berubah menjadi 0-3. Kaka jang lalai. Harus 3-0 kali sih, satu dia. Kaka jang lalai. Ais. Aman. Sipe. Jang lalai, Sipe. Ada Sipe. Ya. Dua. Jang fokus dolo. Santai sa.